Stevens eto yn chwilio am rediad Mark Jones tu ôl yn amddiffynwr Evans! Mark Jones i Aberystwyth i roi Abel yn bob yn y gol o gemau ail-gyfle. Wel, Aberystwyth ar y blaen efo tro cynta yn y gêm. Drychwch ar y bateb i y Hughes, y bêl hir tuag at Mark Jones yn curo Steve Evans ac ergyd Isiel yn curo McCormick. Aber tair gap cic hwnna dwy. Wel, Stephen Evans cael ei ddal o dan y bêl o fan hyn am 10 munud mae o di gael a mae Mark Jones yn gryf fel wedi bod trwy gydol o bnawn. Mae'n gwrthio fod wrth y bêl, mae'n cadw i ben, mae'n ongl dyn iawn ond mae'n neud y beth cywir, cadw i lawr ac yn draws y gol a mae mewn i'r gornel o dan McCormick a fo wrth ei fodd o'i dîm o wedi dod yn ôl i ennill y gêm yma.